بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الموضوع هو موضوع مجلس النواب هذا اللي فيه مشكل اليوم. حبوا يعلنوا شغور منصب رئيس المجلس. هنا بوحدة على كل حال ما نظنوش يروح، لانه ما كاش مبرر باش يروح، وما كاش قانون اللي يفرض عليه باش يروح، لان رئيس البرلمان في القانون اللي موجود الان ما عندناش قانون غيره، هو ينتخب من طرف الأغلبية، بالأغلبية في البرلمان بين يعني الزملاء تاعو لمدة 5 سنوات. وكاين 4 شروط اللي فيها في القانون، 4 شروط اللي قادر على إثرها يعلن الشغور. الشرط الأول هو الوفاة، والشرط الثاني هو عدم الاستطاعة بسبب المرض، والشرط الثالث هو أن يستقيل من تلقاء نفسه، والشرط الرابع هو عدم التطابق مع المهنة أو مع المنصب، لانكومباتيبيليتي. هذه ذاك لانكومباتيبيليتي هما حبوا يلعبوا ولا يضحكوا على عقول الجزائريين أو ذكاء الجزائريين، ويقولوا باللي انكومباتيبيليتي دومور، يعني عدم المفاهمة مع النواب. يقدر ما يتفهمش مع نايب، مع 2، مع 3، مع 4، ومع بعضهم كيف النواب قادرين ما يتفاهموش مع بعضهم، ولكن احنا الجزائريين كاع ما نتفاهموش مع بعضنا، ولكن حتم علينا الحال باش نعيشوا مع بعضنا ونعملوا مع بعضنا في سبيل استقرار الدولة هذه واستقرار الجزائر. وعلى هذا الشيء اللي راهي قاعدة مستقرة هكذا، ما راناش نديرو كل واحد واش قال له راسو، باسكو ما نتفاهمش مع واحد نحبس المؤسسة نتاع اللي هي على كل حال مؤسسة الدولة، يعني مؤسسة تاع الشعب. والحق يعني الحق الوقت وين هاد الناس هادو لابد نرجعوهم لأماكنهم، نرجعوهم لبلايصهم، وكل واحد لازم نديروه في الحجم اللي هو فيه، اللي عنده هو. ما لازمش نعطولو أكثر من حجمه. درك إنسان اللي لازم يخدم بواب يغلق بالكارنة البرلمان داروه النايب. هادو ماهوش نواب، هادو بواب، هادو كل واحد بواب. غلق البرلمان بالكارنة. وين صارت هذه؟ داروه سو سيلي. لي سيلي يخي يديرهم العدالة فقط بأمر من النيابة العامة. كيفاش هذا دير دي سيلي دون أوامر؟ وحتى هذاك الباب هذاك مقدس سياسيا، ما يقدرش حتى واحد يتدنى له ويديروا واش داروا. هذيك المسؤوليه اللي خدا هذيك المسؤوليه ودار الكابنا، لابد عليه ان يعرف بانه ارتكب مخالفه كبيره ولازم يعاقب عليها وينحى من البرلمان ويفوت للعداله العامل الشنيع اللي قام به. ولكن قلنا ذاك لانكومباتيبيليتي هذه افيك لا فونكسيون، لانكومباتيبيليتي افيك لا فونكسيون تقدر تكون في حالة ما الإنسان هذا عنده وظيفة أخرى اللي ما تكونش متطابقة أو مقبولة حسب القانون الجزائري وحسب الدستور، اللي ما تكونش مقبولة باش تضاف للمنصب اللي راه فيه. يعني يضيف له مثلا أن يكون رئيس جمهورية ورئيس برلمان، هذا ما سي انكومباتيبل، ما يقدرش يكون. مثلا كاين وظائف ما يقدرش يجمعها مع الوظيفة، سا سي لانكومباتيبيليتي افيك لو بوست. ماهيش ما تفاهمش مع واحد ولا مع زوج ولا حتى مع 50 برلماني. وشنو هو؟ ماشي ما تفاهمش، كاين واحد ما تفاهمش معاه وخرج البرلمان قال لهم الجماعة
سنيو يعني راحوا خدموا خدمة النقابة. هو اللي هي ما تجوش في اصلا في عمل البرلمان. هذه خدمة تاع النقابات، هذا جمع الامضاءات باش لانكومباتيبيليتي قلنا التفسير تاعها كلار باين، هو أن يكون عنده وظيفة لا تنطبق أو لا تتعارض مع الوظيفة نتاع رئيس البرلمان، كأن يكون وزير دفاع وإلا يكون رئيس جمهورية، ولا يكون عنده ربما يكتشف بأنه كانت عنده سوابق عدلية كبيرة والقانون يمنع باش يكون اكتشفوها من بعد ما كان يعني ما انتخب. أنا عدم التطابق. أما الباقي سي واحد جرى في بلاصتو، ما كان حتى واحد يقدر يزعزعوا ولا يحركوا. وهاد النواب هذو الشيء اللي لازم يطبق عليهم وهو القانون، هو أن الأيام هذو اللي فاتت بدون عمل، هاد الأيام يعني تتنحى من الرواتب تاعهم، ما خدموش. هذه أموال الشعب، لابد أن هذه أموال الشعب تتصرف بحكمة كما أراد، على حسب ظني وعلى حسب واش قال بوحجة. قال لك هاد الناس سيدي جلوطون، يعني حابين ياكلوا برك ما يحبسوش الماكله. عطينا لي بريم نتاع اون فيت دوفيز، لي فري دو ميسيون، كثر لي ميسيون الخارج، لي فري دو ميسيون بالدوفيز وكذا، ولوتيلات 5 ايطوال، ولي غران ريستورون، والطياره بريمير كلاس، ولي باسبور دبلوماتيك. هذا واش جاو يديروا؟ هذو جاو يخدموا المواطن ولا جاو يسرقوا المواطن؟ جاو ينهبوا له واش عنده سراقين. هادو سيدي فوايو، هذه مجموعة أشرار، هذه ستين اسوسيسيون مالفيتور. إذن درك باش يعني ندخلوا في هاد لاسوسيسيون مالفيتور، لا بروف هم السينا حكموا سيناتور يسرق، قبضوه وكذا بالأدلة وكذا. كي جاو باش ينحولوا الحصانة باش يجوزوا العدالة، يزو مانيفيستي. هادو في خدمة الشعب، حكم سارق، أنت أول نائب اللي دينونسيه واللي تدافعوا عليه، ورايحين قريب يزيدوا يديروا كيما النقابات، يلقطوا لي سيناتور باش يسلكوا هذا السيناتور السارق هذا الفاسد المفسد. دونك يدافعوا عن الفساد، ما سمعناهمش يدافعوا على السميق، على المواطن اللي راهو يعاني من هذا السميق اللي ما عنده حتى ما يشدش حتى اسبوع. ما دافعوش على المواطن اللي ما عندوش سكن. خاطرش اليوم صرفوا 1000 مليار دولار وما بناوش 2,000,000 من سكن، 2 ملايين تاع السكنات باش يكون المواطن. اقسم بالله العلي العظيم باش يكون المواطن على باله غير 2 ملايين من السكنات، يعني من في قمة يعني لا فينيسيون، حاجة يعني طوب، ما تسقامش 4 ملايين 4 ملاير. 2 ملايين من السكنات ما تسقامش 4 ملاير. اليوم ما بنوش 1,000,000 سكنات ب1000 مليار. هذو بيسري ما يقدروش يمشوها. كاع هذو اللي حكموا في البلاد هذو يخيروهم بور لانكومبيتونس، عدم الكفاءة، لانكومبيتونس وانعدام النظافة وانعدام العفة في أموال الشعب، انعدام القناعة بالراتب. هم علاش يخيروهم؟ خلاو البلاد. دوكا هاد بوحجة راه في حقه، ولو كان يستمر الحال نخرجوا ونروحوا للبرلمان ونوقفوا له تما حتى يعاود يدخل، ويخرجوا هما ونطلبوا حل البرلمان، ونطلبوه هاد المرة وما نولوش للور حتى يحل البرلمان. خاطرش ديجا حنا على بالنا باللي راهم تما بالتصوير بالشكارة وشراو البلايص، يعني كلش فوق. عندنا رئيس فوق مزور، رئيس برلمان ولا برلمان مزور، رؤساء بلدية مزورين، ولات قاعد سيدي فوايو ومنحاهم وكذا، دي جينيرو سراقين بيعوا لا كوكايين. واش بقاو عند هذا نظام ما كاش اللي يحاسبهم، داروا كما يحبوا.
ما كاش فيهم رجل رشيد، يعني اللي عنده آه، يعني عنده شوية غيرة على البلاد واللي حن قلبه شوية للشعب هذا، ويقول راه مظلوم الشعب هذا اللي خرج من ثورة اللي رحاته، وزاد صبر حتى اليوم وزاد خرج قتلوا له 250 ألف، خرج يتكلم غموه ب 250 ألف جريمة، مازال حتى واحد ما تحاسب عليها. 250 ميل كريم بارفي، وين راه الكريم بارفي؟ سا نيكزيست با في العالم غير في الجزائر. دونك خلونا من الكارنفال هذا، باسكو شوف الشعب راح يتحرك ويتحرك، شوف والله ما يزيد حتى واحد يحبسه. دونك moi je pense que seule la primauté d'un état de droit sur les individus, sur les institutions pour garantir un franc succès à à l'avènement d'une république, une véritable république. يعني une véritable république, un état de droit. Absolument, il faut qu'absolument que l'état de droit prime sur toutes sur les individus et les institutions. هذا هو. Et bien sûr, je vais faire quelques propositions. De modestes propositions qui pourraient être enrichies ou bien ou que pourraient encore enrichir nos concitoyens pour cette sortie de crise, pour une sortie de crise éventuelle. L'option que je retiens, c'est un compromis historique qui viendrait couronner un dialogue national qui aura pour but de bannir un peu, d'éliminer toutes ces appréhensions, des idées préconçues, un dialogue qui aura pour but de tracer une feuille de route qui baliserait un peu les principes directeurs d'une nécessaire période de transition. C'est une période de transition qui nous servirait à l'éradication définitive de cette crise récurrente, une crise politique, éminemment politique et récurrente, que traverse notre pays. Nous avons toujours mis de côté le règlement de la crise politique. Nous avons opéré plusieurs coups d'État et des coups de force, à l'instar de ce coup de force que l'on vient de voir sous nos yeux et qui se déroule actuellement sous nos yeux, une petite bande de voyous qui essaye de faire déguerpir un moudjahid qui les a privés de privilèges qu'ils ne méritaient pas. C'est devenu le poste de parlementaire, c'est devenu un poste où on peut s'enrichir facilement en obtenant des passes d'argent. Il y a les avantages déjà matériels qui leur sont octroyés, ainsi que l'apport d'un salaire de 40 millions. Et disons يسقى منا باش نمشي يفهموا الجزائريين، البرلمانتار هذا يسقى منا ب 80 مليون، يعطوا 40 مليون للحزب تاعو و40 مليون ليه، ما يقولوناش هذيك 26 مليون، ولا يسقى منا حتى ل 100 مليون على الاقل، يعني على الاقل تقدير البرلماني يسقى منا 100 مليون. الور لو كان نشوفوا في لاسياد مثلا الوزراء ويخلصوا الفطور تاعهم وياكلوا في لا ميم كونتين ويخلصوا الفطور تاعهم بنفس السعر، وكي يفواياجيو في الاوروب يفواياجيو في لا دوزيام كلاس، ما يفواياجيوش اون بروميير كلاس. لا بروميير كلاس يفواياجيو فيها الا كان عندهم سفر خارج اوروبا، يعني امريكا وافريقيا وكاع، ويروحوا على رجليهم، ما عندهمش لي كارد كور. اولا ما يخسروش عليهم هذا الثمن تاع لي كارد كور، ولا يخسروا عليهم يعني سيارات دي باسات نوفال هذوك نتاع 600 و 700 و 900 مليون، ومن بعد يدوهم يزيدوا يردوهم.
هذو كاع ما كاش. الور هو حب يبلوكا لهم بعض الامتيازات، شافوا باللي زير لهم السنتوره وكذا، بدا يصعب لهم في هذا لي فري دو ميسيون لي دوفيز وكذا وكذا. عنده حق. رانا نتكلموا على تاع الشوف، لازم هما يمدوا ليكزومبل، ممثلي الشعب، ممثلي الرشوه والفساد والشكاره. ما كان له وراس الفساد في هذه البلاد يعني، وما نقدروا نديروا حتى حاجه بدون ان نقضيو عليه. هو شوف، عندنا ثلاث محاور هما راس الفساد في البلاد. لا فلا نراندي يعني واحد، هذا لازم يتحل. لو انا من الاورغانيزاسيون ناسيونال دي مجاهدين اللي ما بقاوش فيها مجاهدين، باسكو كانوا عندنا 60,000 مجاهد في وقت الثوره، مات اكثر من النص منهم، ولحقنا الثوره بواحد 20,000. اليوم راهم في 80,000. والمجاهد اليوم شوف من 54، المجاهد اللي كان عنده 20 سنه في 54 اليوم عنده 84 سنه. شحال المجاهد عندنا عنده 84 سنه؟ ما كاش. شحال بقاو من الزرجريه عايشين برك في الجزائر لا عندهم 84 سنه؟ ما كاش. هذه ديجا الونام هذه نمحوها من ان فيها مجاهدين مزورين تاع الصح ما بانوش. وهذه العائله الثوريه ذوي الحقوق، والناس ما عندهمش حقوق. كاين اللي يخدم الطرد تاع ليه كروناد 60 سنه وحنا نخدموا عليه، نعطيو له ليسونس، نعطيو له الحقوق، ذوي الحقوق ذوي الحقوق ذوي الحقوق، عطيلو بونسيون، عطيلو. هو طرد تاع ليه كروناد جايز هكذا، جامي دار ثوره، راحوا داروا له تيستاسيون كريمينال كيما داروا لهذا هذا المخلوقه العجيبه هذه اللي راهم يلعبوا بها ويتمسخروا بها في مول الكرافطه الروز هذاك، يلعبوا به في ريزو سوسيو. قال هو انا مجاهد، عنده كارطه تاع مجاهد، داروها له في 85 دا الشهود وكذا بالمعرفه، داروا له يا انا ندوزوك مجاهد. عمره ما كان مجاهد. بوتفليقه يقولوا عليه مجاهد، كيما مجاهد هذا دخل 62 للجزائر، والجهاد كان في الجزائر. وقتاش دخل بوتفليقه للجزائر باش يجاهد؟ ما جاهدش، عمره ما دخل في 62. هذا مول الكرافطه الصفراء هذه، مول الكرافطه الروز وكاع هذا، يعني نهار كامل هما يتمسخروا به الشباب ويضحكوا عليه وكاع. ما يحشمش يديوه لازيل هذا، ديوه لديار النابل وخليه يتخبى. خبيوه علينا يا سيدي. وشنو هذا الكرنفال؟ شوف، ديسوليسيون دو لا بي ان، ديسوليسيون دو ار ان دي، ديسوليسيون دو لو ان ام، وتوقيف تنحية وزارة المجاهدين، باسكو انا با بزوان تاع وزارة. هذوك الدراهم تاع وزارة المجاهدين بالك نمدوهم هذيك تاع الطفولة والعائلة وكذا، لي زوفر سوسيال ومنا باش نعاونوا بهم. البيدجي كبير بزاف. المجاهدين تاع الصح لازم نعاودوا نتريوهم بالواحد ونعطيو لهم بونسيون وتم تحبس. وين كاين مجاهد؟ الامريكان اللي راهي عندها كل يوم عندها حروب وراها عمرها ما عندهاش وزارة المجاهدين. او شنو هذا وزارة السول بي اللي فيه وزارة؟ علاش؟ لانهم هما اللي حكموا البلاد بعد الثورة. هذا اللي فو مجاهدين، باسكو اللي جاو من 62 دخلوا الجزائر في 62، كيما بومدين دخل الجزائر في 62 في وقت الثورة كاع كان في الخارج. دخل في 62 بومدين، دخل على جثث المواطنين حتى لحق العاصمة ودا الحكم. داروا بن بله القدام، زادوا نحاو بن بله مروكي، بوتفليقه بقى مروكي، هذا كرافاتروز مروكي. ما يحكموش لي زالجيريان ولا خلينا من هذه الحكايات كاع. والله يا سيدي ما عليناش نكمل نتكلم على خريطة التاريخ اللي قلت يعني. هي لابد على كل حال باش يكون يعني توافق، يعني يكون حوار توافقي بين الجزائريين، لا نقصي احدا الا من افسد البلاد ما يقدرش يصلحها. هادو اللي فسدوا البلاد لا فلا نارندي، هادو ما يقدروش يشاركوا في اي حوار لانهم هما فسدوا البلاد. يحل هذا الحزب هذا اللي اسمه افلا نارندي، حزب واحد هذا، يحل ويقصى، وهذا البرلمانيين كيف وكاع. يكون حوار بين الوطنيين من الجزائريين اللي هما نقيين، لا تشوبهم شبعة. حاجة باينة، اللي سرق ما كان له تجيبوا الطابلة تاع النيغوسياسيون، اللي نفيريفيو كاع واش عنده هو والعائلة تاعو ولا لا.
خاطرش راني نولي نتفاعل بعض الأحيان كي نفكر في قال نديرو حوار هذا يعني نيسيسير، يعني بريود ترانزيسيون اللي تكون يعني عندها هدف. هذا الهدف منها هو القضاء عن هذه الأزمة السياسية المستدامة اللي راهي في الجزائر هذه، واللي قاعدة دائما تفرض نفسها وما خلتش الجزائر تتحرك للأمام. نقضيو عليها بحوار وطني، ونقصيو كل السارقين من الحوار والفاسدين والمفسدين. هذا لابد أن يكون إقصاء. دونك هذا كاين الناس اللي سلبت حقوقهم يسترجعونها ويجوا للحوار، وبيان سور كاين امور لازم تكون، لازم بالحوار هذا البناء والحضاري اللي يكونوا مشاركين فيه ناس اللي عندهم مصداقية، يعني يبعثوا الامل والثقة في الشعب. خاطرش كي تكون الثقة عند الشعب والأمل عند الشعب نقدروا نقوموا بأي إصلاحات، ولو حتى نفرضوا على الشعب إصلاحات مؤلمة ويتقبلها عندما يشوف بأن الناس اللي راهم قايمين بالإصلاحات واللي راهم يسيروا في البلاد الناس مخلصين للوطن، الناس اللي جايين يخدموا الوطن ويخدموا المواطن، ماشي باش يخدموا نفوسهم، ويكون عندهم التاريخ تاعهم يتكلم عليهم في أمر النقاء والصفاء، في امر لونجاجمون بوليتيك ولا لونجاجمون حتى سانديكال، لونجاجمون ميليتون، نعرفوهم على بهذا الشيء. هاد الناس هادو قادرين يعني يطمئنوا المواطن ويخرجوا لنا بنتائج يعني ترضي الجميع، وترجع يعني تعاود تبعث الأمل في الجزائر، في المواطن، تعاود تحيي الروح الوطنية، تحيي روح العمل، روح التضحية، الأخوة، المحبة بين الجزائريين، لا سوليداريتي، تضامن. كل هذا الشيء يرجع إلى كان يعني أعطينا يعني لدولة القانون المعنى تاعها الحقيقي، ورجعنا المؤسسات الصلاحيات تاعها الدستورية التي سلبت منها من طرف عصابات ذات مصالح مشتركة، والمصالح تاعها وهي والأهداف تاعها هي الاستيلاء عن ثروات الشعب الجزائري لشخصياتهم وعائلتهم وعائلة نسائهم. خاطرش هما يروحوا يميلوا بزاف للنساء في لي زافير هادو، يهربوا شويه من الفاميليا تاعهم، خاطرش الفاميليا تاعهم تعرفهم كيفاش كانوا، كيفاش نشأوا، كيفاش واش كانوا عندهم قبل ما يدخلوا للوزاره. يقول لك ما كان عنده والو راح وزير، كيفاش تعرفوا يعيش معايا فاميلته، بصح نسابو ما يعرفوش، يعرفوه وزير، يعرفوه في بلاصه في منصب كان ديجا يسرق ربما، وكان في منصب ديجا يعرفوه مرفه شويه وكذا، مي العائله تاعو تعرف كيفاش تكون. اذا يروح من جهه نسابو كثرتها ويخبي يتستر موراهم. لو قلنا يعني لابد نديرو اللي تحط لنا يعني كيفية العمل بهذه خارطة الطريق، وكيفية تنظيم الأوردر دي جور كما نقولوا، يعني كل ما تكون une séance كما نقولوا. ثم في نفس الوقت في نفس الحوار كل يوم النتائج تاع الحوار تنشر
على نطاق واسع في الصحف وحتى في النشرات الإخبارية، باش يعرف كل واحد، خاطرش كل مواطن عنده حق باش يعرف وين وصلت المحادثات عندما نلقاو يعني نلحقوا إلى توافق مقبول من طرف الجميع للسير في خارطة الطريق والبدء فيها. كي يكون التوافق هذاك يعلن عليه، وتكون يعني من قبل يكون أعلن على لا كومبوزونت، يعني مكونات البشرية نتاع المجلس اللي يكون هو رايح يقوم بهذا الحوار. المجلس هذا نسميه أنا الكونساي ناسيونال، الكونساي سوفران بور ديالوغ ناسيونال. يعني قلنا نقول سوفران باسكو يكون يعني ما عنده حتى قيود ولا أحد يعني يتدخل في العمل تاعو. نهار يبدا الحوار باش توضع خارطة الطريق اللي نمشيو عليها في مرحلة انتقالية. هذا الحوار كي يبدا ما كان حتى تدخل في العمل تاعو. على كل حال، moi je pense que cette solution est la moins risquée, par conséquent la moins dangereuse pour le présent et l'avenir de la nation. Depuis 88, à laquelle le président Chadli avait dans son discours du 12 octobre annoncé l'ouverture du pays au multipartisme, les acteurs politiques et sociaux se sont précipités pour créer un parti politique, pour créer une association. Ce qui s'est fait, on a vu une floraison d'une multitude de partis politiques, d'associations caritatives. يعني c'était comment كانت يعني بدات تنشأ la société civile, ce qu'on appelle la société civile. Alors هذه يعني après les élections de 98, c'est la désillusion totale. Plutôt les élections de 90 نهار ربح الفيس خرجنا من هذا الوضع اللي كنا فيه، يعني مرحلة وين on arrive à une démocratisation de la scène politique, une ouverture réelle, l'installation d'un état de droit, la constitution de 89 بالنقائص تاعها était quand même bonne pour qu'il y ait يعني une séparation du pouvoir législatif, judiciaire et exécutif. Donc on pouvait passer aux étapes suivantes, mais قلنا les réformes, les réformes vraiment profondes et capitales et aujourd'hui nécessaires pour le pays ne peuvent se faire avec l'ancien système. Avec l'ancien système, on ne peut rien faire de sérieux. On n'avancera jamais. d'échec en échec. La preuve, l'ancien système, هذا دخلنا في مرحلة تاع une démocratisation de la scène du pays, une ouverture démocratique. Hop, être coupette parce que علاش il n'y avait pas de primauté de l'état de droit sur les institutions et les personnes. Une institution ou des personnes faisant partie d'une institution ont décidé que نحبسوا هذا المسار الديمقراطي كامل، ماشي المسار الانتخابي، باسكو سماو هذاك الوقت مسار انتخابي، ما يلعبوش بعقول الجزائريين، كانوا بالذكاء تاعهم
كان توقيف المسار الديمقراطي. Voilà. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas ce que j'ai dit au départ, la primauté de l'état de droit sur les institutions et les individus. Alors, bon, في la crise هذيك, il y a eu يعني quand même, il y a eu des crises politiques ou sécuritaires majeures. Alors, هنا بعض السياسيين ont tenté des médiations. Ils ont tenté des médiations. نتفكروا سانتيجيليو ديجا وين رجال كبار من اليوم اللي فقدناهم اليوم ما عودناش، يعني شفنا الناس من هذاك الحجم هذاك مثل مهري ومثل عيد أحمد يعني مع السياسيين ولو كان اللي نقولوا فيهم ما نقولوش، يافي نحناح يافي جماعة تاع الفيس راحوا لسانتيجيليو داروا حوار بيناتهم ولو كانوا دو من ايديولوجيات مختلفة وفي بعض الأحيان نقدروا نقولوا متناقضة، تلاقاو وجلسوا مع بعض وتحاوروا وحاولوا يديروا يعني يديروا همزة وصل بين هذا النظام العسكري اللي انشأ عاود حبس نحاول شادلي وحبسوه وحبسوا المسار الديمقراطي، حبوا يرجعوا المسار، ولكن النظام هذاك وهذوك العسكريين اللي كانوا عندهم أجندة ما نظنش تكون جزائرية، تكون فرنسية، لأنهم بعد بأنهم كانوا جنرالات هذوك كانوا كلهم كبرنات ولا جدانات عند فرنسا وخرجوا من فرنسا، هي اللي بعثتهم اخترقت بهم الجيش وربما ويقال بأن الكولونيل شعباني قتل لأنه رفض الناس هذو وما تفاهمش مع بومدين، وبومدين قالوا أنا نسحقهم باش بومدين ما يقدرش يدير قيادات من الجيش، يدير قيادات تاع ما يقدرش يخلي قيادات نتاع الثوريين هما اللي يقودوا الجيش اللي كان هو يتحكم فيه، ويروح يدير كريم بالقاسم يديروا شاف ديطا ماجور ولا يديروا وزير الدفاع، واش يديروا يقتلوا كريم بالقاسم لأنه ما عندوش بلاصة. وحكمنا رئيس من تماتيك من 62 روح حكمنا رئيس جهوي. هل من معقول يعني رئيس جهوي يحكم بلاد؟ إيتا ريجيوناليست بومدين ستا ريجيوناليست، نقدر نقول بالك راسيست. هذا هو اللي جعل البلاد هذه قاعدة تمشي برجل بكرع واحد، يعني خلاو منطقة كاملة ما يسحقوهاش وما يلتفتوش ليها ومن تماتيك اللي كان الوعي نتاع الجهة هذيك نتاع منطقة القبائل، من تما لأن أنشئ الوعي هذاك السياسي على جال هذا الإقصاء نتاع بومدين المنطقة هذيك أو النظام تاعو ككل. Alors, de toute façon, le coup d'État il a été marqué par la création من بعد كما ils ont fait un coup d'État للشاذلي، هذا هو اللي كود فورس ابري كود فورس. اليوم حبوا يديروا كود فورس لي بارلمونتير وما خافوا من حتى واحد، ما كاش اللي يوقفهم، رئيس غير موجود. خاطرش هنايا البارلمون هذا سكي سباس اليوم سي الرئيس غير موجود، ربما راهو تدهورت الحالة الصحية تاعو ولا مات لما لا شكون يعلم، وراهم يتسارعوا باش يضربوا على الكراسة وعلى كدا على السينا اللي رايح في ديسمبر تكون تجديد الثلثين، راهم يضربوا على الكراسة وراهم يتفاهموا ويحياو هذاك لا فلا رندي شكون يدي السينا وشكون يدي البرلمان باش يتقاسموا يدو كل واحد، يعني باش ما تكونش بيناتهم صدامات، حبوا يتقاسموا. وهذا بوحجة ما فهمش السيناريو تاعهم ولا ما حبش يدخل يلعب معاهم في السيناريو هذا، وربما عنده خلفية واحدة أخرى، سيتادير راهو مع الجهة اللي
الإصلاحية إذا نقدر نعبر بهذا التعبير هذا، لأن قلت لكم أن الإصلاحيين ما يقدروا يخدموا حتى شيء، والإصلاحات ما تفوتش وما تقدرش تكون إصلاحات إلا برجال جدد ويثق فيهم الشعب وعندهم تاريخ نظيف. بدون هذا الشرط هذا ما كاش إصلاحات في الجزائر، ما تفوتش. Bien sûr, nous tirons beaucoup de satisfaction. Nous tirons beaucoup de satisfaction des événements récents هذوما نتاع 3 سنين هذو. C'est quand même une petite bouffée d'oxygène pour les citoyens. ساعة يفرح. قالها منحاو الديارس من الولايات، راه منحاو الجيش نتاع 1.5 مليون نتاع التوفيق من الساحة، ما ولاوش البوليس السياسي. من بعد راهم نحاو الجنرال الهامل الفاسد اللي خلا البلاد، وهذوك والجنرالات الكثيرون اللي خلاو داو دراهم الشعب. وراهي هذو كاع ce sont des satisfactions. Nous sommes contents. On le sera encore plus نهار يسترجعوا الاموال، لان البلاد هذه واش رايح يسلكها؟ تأمين المسروقات. هذا هو اللي يسلك الجزائر. ما نسحقوا لا فامي، ما نسحقوا لا دات، لا شيء. وحنا بلاد غني والحمد لله ب1000 مليار. كاين واحد 600 مليار دولار سرقوها، هذه نعاودو نسترجعوها. ما الناس ما تروحش للسجن وتخرج وتقعد بالشي اللي داتو، ما يخرج من السجن حتى يسترجع الاموال اللي سرقها. هذه نقطة من نقاط. لو كان نكون في حوار مثل هذا لإنشاء يعني مجلس للحوار ونكون فيه، أنا نشترط هذه النقطة: لا يخرج من السجن إلا من دفع الثمن الذي دخل من أجله. هذه باردون. ما تقدرش حتى واحد ياخذ مسؤولية في مكان الشعب ويسمح لواحد آخر. حق الشعب هو يقرر إلا يسمح. ما نظنش الشعب يسمح، وأنا ما نسمحش. السارق ما نقطعولوش يدو، ولكن نأموا المسروقات، نرجعوا واش تسرق من الشعب للشعب. قلنا le coup d'État il a été marqué par une panique du pouvoir, une panique générale. بعد juste après le coup d'État حاروا كيفاش يديروا. قال لك bon la communauté internationale ils vont commencer à nous embêter. قال c'est une dictature, c'est un coup d'État, qu'est-ce que vous faites? Oui c'est des islamistes, c'est des terroristes, c'est ceci c'est cela. bon à l'époque هذاك الوقت ما كانش محاربة الإرهاب يعني كما اليوم الأمم كامل متفقة عليها، يعني محاربة الإسلام السني الأمم كامل متفقين عليها. ما كانتش هذاك الوقت، خاطرش اليوم محاربة الإرهاب راهي اسمها محاربة الإسلام السني. هذا هو العنوان الصحيح نتاع الكلمة هذا المصطلح هذا اللي راه مستعمل دوليا. Ce concept usité dans le monde entier qui s'appelle la lutte contre le terrorisme. Sa traduction intégrale c'est la lutte contre الإسلام السني. هذه موضوع واحد آخر نخليوه إلا كان ممكن نديروه في حصة تكون اون ديريكت خير، اون ديريكت سور يوتيوب ولا سور فيسبوك ولا وتكون أسئلة سين جيم نتكلموا فيها. Alors في لابانيك هادو ils ont créé des institutions illégales, illégitimes, on peut les nommer comme on veut. Le HCE, Haut Conseil d'État, c'est-à-dire une présidence qui n'existe pas dans une république, donc ce n'était plus une république. Alors le CNT, Conseil national de transition, quelle transition? مازال فيها، مازال ما عرفناهاش كاع واش نهضر لك. اسكو on a fait une transition d'un état
démocratique, c'était peut-être la transition d'un État démocratique, d'un embryon de démocratie, une transition vers une dictature. هذا هو CNT, la mission تاع CNT هذا Conseil national de transition. La transition d'un État شبه démocratique بلا constitution تاع 89 إلى un État dictatorial avec Zerwal comme président وزروا كرياو له لاندي داروا له اغلبيه يعني زوروا الانتخابات حسبوا المرقه تيري في البياره بالكابوس هكذا بالطوموبيل كاع الناس الشعب مواطنين كاع يتيريو بالكوابس برا نهار ربح زروات حنا من جاوات السلاح من خرجوا هاد الناس مواطنين باينين هادي حسب مرقه راكبه فوق الجولف هكذا وخارجه يدها وتيري الناس دي سيفيل بزاف شفتهم هكذا ما دي عقلتها سيتي فوالا دخلت لا ديكتاتور ولي زاليي تاعها من سيفيل هذا هو لا ترانزيسيون كونساي ناسيونال ترانزيسيون الى سيرفي ا اون ترانزيسيون دان ديبي دو ديموكراسي فير اون ديكتاتور توتال يعني il a basculé c'est un état c'est le conseil national de basculement vers la dictature alors bien sûr on avait une prolifération des affairistes. Des affairistes qui deviennent politiques. Ils adhèrent au jeu politique pour jouir des avantages et puis du confort confère la proximité du pouvoir. Voilà, c'est... Alors, ces gens-là, ils ont contribué à l'exaspération, à l'accentuation de la colère populaire. Avec la gestion catastrophique et versatile surtout des API parce que des API parce qu'ils avaient mis des decks qui داروا كيما حبوا اداو الطرابق دا سرقوا زاد لا كولير بوبيلير زاد طلعت باسكو سيتي فريمون اون جيستيون كاتاستروفيك et versatile et le pouvoir militaire fermait les yeux sur tout pourvu que يكونوا المؤسسات عندهم من فساد محلوله سا مارش هذا ما كان ليطا سيفيل ويخدم اسرق نهم دير واش تحب راك معنا مادام راك معنا تي كوفر سي سكي ا في كو اون ايت اريفي ا celui-là. Alors maintenant, vu la gravité, il y avait aussi le retour vraiment en pratique répressive d'une des plus viles dictatures, l'instrumentalisation de la justice, les disparités sociales de la corruption qui a fait dire à certains de nos concitoyens que nous sommes victimes du plus grand hold-up de l'histoire de l'humanité. C'est-à-dire العالم كامل بأسره. وفي التاريخ البشريه ما كاش ان هولد اب تاع 600 مليار دولار هو اللي صرا في الجزائر. الوغ نو سوم فيكتيم الشعب هذا راه ضحيه لو بلو غران هولد اب دو ليستوار دو لومانيتي. الوغ cela relève يعني d'un paradoxe injustifiable pour un pays doté de toutes les institutions. يعني quand on dit que le peuple est pauvre, ça relève vraiment d'un paradoxe pour un pays doté de toutes les institutions dont se prévaudrait n'importe quelle démocratie qui se respecte. Un pays riche de sa terre et de son sous-sol et doté d'un potentiel humain que les États les plus développés nous ont dit. D'ailleurs, ils récupèrent nos cadres, ils récupèrent nos cerveaux, ils récupèrent notre élite. Ils en raffolent d'ailleurs. Ils mettent des publicités pour nous. Appel à l'immigration. Alors, vu la gravité de la situation caractérisée par la vacance du pouvoir exécutif, parce que il y a la vacance du pouvoir législatif, du président du législatif, je dirais qu'il y a une absence du pouvoir exécutif.
c'est le pouvoir exécutif qui est absent aujourd'hui. Bouteflika n'existe plus. Depuis 2012, il ne s'est pas adressé au peuple algérien. Donc moi, personnellement, je me suis ôté de l'idée l'existence d'un président en Algérie. Il y a un État mafieux qui dirige d'une manière illégale, illégitime, d'une manière mafieuse, parce que c'est derrière le rideau, que ceux qui dirigent le pays sont derrière le rideau, tout comme la mafia, tout comme le chef de la Cosa Nostra que personne ne connaît. Je connais derrière le rideau. C'est une mafiocratie. Alors, vu la gravité, alors, la précaution, il avait, en plus, l'absence de l'exécutif qui avait pris la précaution de s'attribuer toutes les prérogatives des autres institutions. Et s'est accaparé d'un pouvoir inimaginable et il n'existe dans aucun autre pays au monde. Le pouvoir total, suprême, c'est plus qu'un roi, je ne sais pas moi, c'est un demi-dieu sur terre, vu les pouvoirs qu'il s'est approprié. Et maintenant, il s'est attribué toutes les prérogatives, laissant un gouvernement qui aurait pu jouer un quelconque rôle un peu plus ou moins efficace sur c'est-à-dire qui est quand même une petite nécessité pour les affaires courantes. Il a laissé son pouvoir. Alors la situation à nos frontières du Sud, qui nécessite une importante mobilisation de notre armée, une prudence et une lecture précise des intentions inavouées des puissances parties prenantes du conflit sahélien ne pourra s'accommoder de troubles internes. Ces troubles dégarniraient notre front et démobiliseraient les citoyens. En cas de conflit majeur ou de provocation venant de ces puissances, et il ne faut pas ignorer la présence de groupes armés qui encerclent nos frontières de tous les côtés et dont les agendas sont clairement identifiés maintenant. Nous savons quelles sont leurs intentions et quels pouvoirs occultes les dirigent, quelle puissance les dirige et les prépare à d'éventuelles actions à l'intérieur du pays, à nos frontières et à l'intérieur du pays. C'est-à-dire que il y a des antécédents, l'Algérie a des antécédents révolutionnaires qui ont dérangé pas mal de certitudes chez les systèmes, enfin, chez les puissances étrangères qui nous tiennent en rancune et qui voudraient bien casser l'Algérie un petit peu comme ils ont fait pour Saddam et pour Kadhafi. Je dirais que, bon, nous n'avons pas un Saddam ou un Kadhafi ici, nous avons des aplaventristes qui sont soumis, mais ils font plus de mal qu'une guerre. Ils nous ont fait plus de mal qu'une guerre. Ils ont mis l'Algérie en retard de 30 à 40 ans en arrière, après 100 milliards de dollars. Et je ne parle pas du pétrole, du gaz qui est indexé sur le pétrole, de la présence d'uranium chez nous, de diamants, d'or, de phosphate, et pas mal d'autres ressources minières dont ils taisent l'existence ou l'importance et qui n'est pas insignifiante. Je dirais que c'est même très important. Sinon,
C'est devenu une chasse gardée de euh, certains chefs de guerre, comme on dit. Maintenant, ce ne sont pas des généraux d'une armée régulière, mais avec toutes mes excuses à l'ANP, c'est-à-dire l'ANP, dans le sens vrai et le sens يعني تاع les initiales هادو, dans la noblesse de ce nom, toute ma considération pour la noblesse de ce nom, c'est-à-dire une armée nationale populaire. Et quand je parle des chefs de guerre, ce sont des généraux américains. Et la غالب que le subalterne اللي هو nationaliste يشوف فيهم وما يقدر يدير لهم والو, il ne peut pas intervenir parce qu'ils sont solidaires, ils se tiennent les coudes, ils ont tous des affaires, ils traînent tous des casseroles, ils se serrent les coudes pour ne pas... et surveillent tout le monde. Dans notre armée, il ne peut pas se constituer un groupe d'opposants à ces généraux véreux. Donc là, on ne sait pas comment ça va évoluer à l'intérieur de l'armée parce que son action est décisive, sa position est décisive dans l'avenir de notre pays. Va-t-elle sombrer? Va-t-elle émerger? Voilà ce que l'Algérie est en 2018. C'est-à-dire que d'ici 2019, l'Algérie va sombrer ou émerger, et cela tient surtout à la mobilisation de la société civile, d'une part, et cela devra nous être permis, parce que nous sommes prêts à actionner les citoyens qui sont prêts à provoquer une dynamique populaire, à même de faire revivre cette société civile et de sensibiliser les citoyens pour leur expliquer leurs droits et leurs devoirs. Parce que la liberté du citoyen est aussi une responsabilité. La liberté n'est pas facile à gérer. Parce que quand on dit liberté, il y a liberté des gens qui s'arrêtent à la liberté. Là où commence celle des autres. Donc, il faut respecter la priorité, il faut respecter les lois, voilà ce que c'est que la liberté aussi. Il faut mettre sa ceinture, il faut respecter le policier, il faut respecter le juge, il faut respecter les institutions, et vice-versa. Ça ne peut pas être à sens unique, mais c'est ça la liberté. Faire des contraintes, bien sûr, faire des jouissances, on jouit de sa liberté. Alors, maintenant, avec l'ébullition du front social qui risque l'explosion à tout instant, avec les dépassements, le comportement inadéquat des services de sécurité, la révolte est là. Il manque juste l'étincelle. Nous tirons la sonnette d'alarme pour informer qui de droit, quoique nous ne savons pas qui c'est. Informer qui de droit, nous sommes en Algérie et nous ne savons pas qui c'est, que nous devons informer de l'urgence, de stopper ce comportement inadéquat de l'administration des institutions vers le citoyen. Et cette fuite en avant, cette fraude électorale, tout ça, ça ne fera qu'exacerber la colère des citoyens et qui va exploser très rapidement. Et ce sera comme un feu de paille et ce ne sera pas facile. Ce sera plus facile à arrêter. Bon, Hassan, j'espère qu'il y a des hommes encore sages dans ce pays qui vont comprendre vraiment, qui feront la meilleure lecture possible et puis savoir
la meilleure façon d'agir pour sauver le pays. Alors, moi, si je dis qu'on est au bord de l'explosion, c'est parce que je tâte le pôle de la société, j'y suis né, j'y suis, j'y vis, je fréquente je tâte le pôle de ma société parce que je me mêle à cette société. Mon engagement politique n'est pas un engagement de salon, mais un engagement de terrain. C'est de là, c'est avec le terrain que nous pouvons savoir ce que pense le peuple, de quoi il est capable, ce qu'il fera et quand il le fera. Nous pouvons savoir beaucoup de choses. Malgré ce que nous savons aussi des services de sécurité qui peuvent à tout moment allumer la mèche, vu parce que déjà qu'il y a eu quelques dépassements concernant leurs heures de travail et leurs heures de récupération qui n'ont pas été respectées pendant un bout de temps où nous faisions des manifestations, où on organisait des sit-ins, des manifestations, etc. On a vu que ces services ont commencé à lâcher un peu, c'est-à-dire qu'à force de surutiliser, de ne pas respecter les normes internationales de répartition des horaires de travail ainsi que les horaires de récupération, cela entraînerait un irhaq, comme on dirait, cela représenterait un surmenage qui risque de les entraîner sur le terrain de l'irréparable, de tirer sur des gens par exemple. Et cette fois-ci, le peuple ne pardonnera pas ça. Jamais. Attention. Quand لا قدر الله صرا يعني مظاهرات ويتيريو سير un citoyen, c'en est fini de l'État algérien ولا الدولة ولا البلاد كامل. c'en est fini de l'Algérie. Ça fera boule de neige. ما يقعد حتى شي. ما يقعد حتى شي ما نتقبلوهاش. Impossible de l'accepter. Impossible de l'accepter. Alors ce n'est donc que par le dialogue et l'instauration d'un comité de dialogue national souverain qui nous permettra le retour à l'ordre constitutionnel que nous pourrons éviter le chaos à la nation, déjà meurtrie par 130 ans de colonisation, 7 ans de guerre et 50 ans de dictature. Le peuple algérien a gagné le droit de vivre en peuple libre et citoyen. Le citoyen algérien doit recouvrir sa fierté. Sa fierté d'appartenir à cette nation et ne devra plus se faire petit lorsque son passeport lui est demandé par une autorité quelconque dans un pays quelconque. Il devrait en être fier. Toutefois, cette initiative est sanctionnée par ici et là. Je dirais que si toutefois, ces diverses initiatives proposées par pas mal de citoyens, je ne suis pas le premier, peut-être pas sûrement pas le dernier, parce que ces initiatives sont des initiatives qui nous aideraient qui nous aideraient à nous enrichir les uns les autres par des idées, voilà, sous l'inspiration d'un intérêt commun, d'objectifs communs, qui sont la sauvegarde de l'Algérie et son émergence. Nous pouvons nous améliorer, nous pouvons apporter les uns aux autres des enrichissements par les idées. Nous pouvons arriver avec un dialogue sincère, puisque nous sommes soucieux du devenir de la nation. Nous prendrons bien sûr à témoin si des fois le pouvoir s'entête à faire passer des élections encore fraudées. Nous prendrons maintenant, avec cette petite intervention à témoin là,
à l'opinion publique nationale et internationale que les suites qu'auront les prochaines décisions, si elles continuent dans cette fuite en avant, c'est-à-dire organiser des élections truquées, imposer un président à euh, un peuple qui est souverain. Le peuple récupérera sa souveraineté. 2019, c'est l'Algérie pour les Algériens. Ce n'est pour tous les Algériens. Et le maître, ce sera le peuple. Alors, je disais que nous devions faire des propositions. Alors, l'instauration de la coordination ou du Conseil souverain du dialogue national, j'ai parlé de sa composante, quels seraient les critères pour faire partie de ce conseil. Je vais parler des points, et bien sûr, je vais en oublier certains, nos concitoyens pourraient en rajouter dans le cadre d'un dialogue, ou peut-être sur les commentaires, nous pourrons recevoir des idées enrichissantes. Ce dialogue aura pour but justement de constituer déjà ou de désigner une commission. Cette commission s'appellera Commission Vérité et Justice. C'est là le nœud gordien de la crise politique que vit l'Algérie. Nous devrons passer par cette commission qui a été déjà instituée par l'Afrique du Sud, qui a fait une jurisprudence et a été suivie par d'autres pays comme le Venezuela, enfin plutôt le Chili et d'autres pays. Je n'ai pas à l'esprit tous les pays qui ont suivi cette démarche, une démarche bien sûr louable. Donc, commencer par cette commission qui fera un travail de mémoire et qui bien sûr, déterminera la responsabilité de l'État vis-à-vis de ses citoyens. Et les citoyens auront à récupérer, à être indemnisés par l'État qui les a lésés, pour certains, réhabilités par d'autres, par l'État pour d'autres, qui ont été peut-être accusés à tort de délits, et une justice transitoire se passera et l'État assumera sa responsabilité dans ce qui s'est passé. Pour un côté de la crise, il restera le côté de la crise institutionnelle, politico-institutionnelle que nous connaissons. Et là, la Commission sera chargée de désigner aussi, dans le cadre de sa souveraineté, désigner une commission de surveillance des élections. Et déterminer ou donner, c'est-à-dire que fixer les dates des échéances pour les élections législatives, la dissuasion de la PN n'étant plus l'objet de doute, je pense que
la sagesse serait de dissoudre la PN immédiatement, d'élire une assemblée constituante qui écrira une véritable constitution que nous ne changerons pas et pendant au moins 100 ans. Sauf et que cette loi fondamentale devra comporter certaines clauses qui interdiraient à l'exécutif de toucher dans certaines conditions et dans certaines étapes de la vie politique du pays. Et selon cette constitution, nous repartirons vers des élections générales, communales, wilayales, enfin disons locales, nationales et présidentielles. Et là, on aura réglé le problème de l'état de droit. Cette constitution devra absolument consacrer la séparation des pouvoirs, l'indépendance des pouvoirs les uns des autres, et déterminera les missions de chacun et palliera aux problèmes inédits qui sortent de temps en temps, à l'instar de ce problème qui existe aujourd'hui au niveau de la PN. Ce problème qui n'a pas de solution à part une dissolution. Maintenant, il ne reste plus de solution. Ou bien les députés rentrent dans leur niche et acceptent de terminer le mandat avec le président, ou bien celui qui commande derrière les rideaux fait dire par écrit à Bouteflika que la PN est dissoute. Parler en termes clairs, parce que je ne dirai jamais que Bouteflika sait où il est ou qui il est, où il est. Je suis certain qu'il ne sait même pas qui il est. هذا هو وقلنا يعني هذه الاقتراحات ان شاء الله يعني ان شاء الله بزاف ما كثير من المواطنين يديروهم ويفون تصير دي بروبوزيسيون. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.